My people, like they say, there is trouble in paradise o. Hey, wahala for who say im go put sand sand for another person garri and still expect say im own go dey normal. My people, this one don shock me, eh. As I hear this news, me sef, I just shockalize. I say, ah, how this kind of thing go carry happen? So all the planning wey Judy Austin don dey plan, na here wey she finally land herself. Hey, my people, and I know say Judy Austin don dey try all desperate measures just to make sure say she put body enter for the Edochie family. In fact, the question wey I come dey ask una be say, wetin Judy Austin see for that Edochie family wey she dey try gree die everywhere just to make sure say im dey inside the family? Ah, my people, this one wey hit Judy Austin, e really, really deserve am. Next time, she no go ever use person family dey play. My people o, the way the matter don be for Judy, it seems as though Judy will have to look for another direction o. Hey, wahala don be. Judy Austin, how far na? How market? How the thing carry be? My people, I go give una all the gist and all the tori o. But before then, make I welcome una come back to my channel at Gist Central, where we dey give una all the latest gist and update for the entertainment industry. So abeg, if you never watch my channel, if you never subscribe, abeg do subscribe, like, and also come down to the comment section and comment. So let me know your own view concerning this particular news. So my people, we carry the matter, the news dey go round on social media on how the things just dey shikele for everywhere. Hey, Judy Austin don talk say she is not going anywhere. Say this Edochie family na where im die. Say e no dey go anywhere again. Wey to the extent wey be say as im see say your own no go work, now she switch go im papa. How can the matter get complicated? How worse can this ever be? Now Judy Austin o, we don hear of the news wey be say Judy Austin don talk say the pikin wey im get, wey be Star Dike, say no be Yul Edochie get am o, say na Pete Edochie get am. Ah, this woman no dey rest. This im pikin don dey jump from one father to another. First na Yul Edochie, we come hear say na Obasi. Now we dey hear say na Pete Edochie get am. My people, the wife of Pete Edochie no take am lightly at all o. As she talk say, ah, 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 say this one she no dey gree, she's not acceptable at all for her. As we all know say Miss Josephine na barrister wey don retire, and also we know say na the wife to Pete Edochie, wey e come dey talk say she no go gree at all. Say that pikin wey dem dey call Star, say no way, no way, no way, no way. E no go gree say na im husband get am. Say the only thing wey go fit prove am say na im husband get am na say if dem go fit do DNA test, carry come show am say yes, na see the result, and e prove say na im husband get am. Because up till now, the woman sef never still clear. The shock wey dey im mind, or the shock wey she dey experience now, na the one wey be say she no go fit believe. Now, as the matter don be worse turn to worse, so Pete Edochie don go apologize to im wife. No dey happy at all, at all with Pete. Even if say we all know say Miss Josephine na very, very quiet woman, but still yet we know as this barrister people, they no dey like take nonsense from anybody. Now Pete don go back to im wife, don beg am say make e no vex, say whether the thing come out true or e no come out true, say make e no vex, make e forgive am, say na mistake wey happen. Hey, so my people o, the thing na be say whether Pete Edochie don finally accept say na Star Dike be im pikin. Ha! Wey the way this matter dey be, this Edochie people sef, they don dey carry different things enter ground. Because the way the matter don dey go, the wife don talk say, ah, she no go fit accept this thing at all. Say this shock na shock wey she really, really get to am. And she don tey tey, people don even dey talk say, she even add say if she find out say this thing no be true, say dem go go to the extent of suing Judy Austin, and also dem go lock am up. Hey, Judy Austin dey in very hot soup. Make she just better pray. Make she just better pray. E be like say Judy Austin don dey do this thing wey dem dey call olosho work, wey Judy Austin no fit identify the pikin, the papa pikin, the pikin of the papa of the pikin wey she born, wey she just dey pin am from one man to another, from one man to another. Everybody just dey drag this Tadike. Judy Austin just dey carry am dey put for head. Aya carry am go give Mr. Obasi wey don talk, even bring DNA result say na im own. Judy Austin say no, say she no go carry am give am. Say this pikin na pikin wey she know say na Yul Edochie born am. As before wey she talk o, now wetin make am come change mind? Hey people, na because of say she know say Yul Edochie no go marry am again, because Yul Edochie no get anything to lose again. The thing wey be hold precious, wey be im family, now e no go fit see, no see am again, just because of say Judy Austin don scatter everything. Now Pet don go apologize give im wife o. Now the big question na be say, if Pet Edochie na indeed the father to Star Dike, dem go accept Star Dike inside Edochie family? Hey, this one sef na shocking shocker. Pet Edochie think say im go fit hide this thing. One thing wey be say people no dey understand am be say you cannot hide, and you no fit hide evil for so long under the surface of this earth o. E no dey possible at all, at all. Now wey be say make dem just pray say Pet Edochie dey innocent of all this allegation, because him mama don talk say him, he is not the father of Star Dike, and he no go take responsibility of the pikin. Wey the matter carry be, eh? Me sef, I just dey ask myself say how Judy Austin go just dey carry pikin, dey carry pikin, dey pin into different papa, different men, just because of say she is desperate on going into the Edochie family. The matter sef, e don too much and e don plenty. Judy Austin really needs to be careful, because if she is not, wetin go befall am na something wey go dey huge to am. Make she better pray say the truth na wetin she dey talk o, because Barrister Josephine don talk say if na lie wey Judy Austin dey lie, say na Kirikiri na Judy Austin dey go straight up, no issue of negotiation. Judy Austin, how the matter go carry be for am now? Because as e seems now, Judy Austin don lose everything. This Judy Austin don dey fight ever since just to enter this Edochie family. Now when she see say the pikin own no go work, she don try go aim the papa. How Judy Austin can be so desperate? How you go dey sleep with both papa, sleep with both pikin, and you still get conscience? Hey, wahala don be o, wahala don too much. Because the way this issue dey go, e be like say Yul Edochie and also im entire family dem need go for deliverance. Hey, because Judy Austin don carry im calamity, im shame, im juju wey dem dey call am enter the Edochie family. Wey be say every now and then we dey hear gist, we dey hear story, bad bad ones of wetin dey happen for the Edochie family. Thank God say May go don comot himself for anything wey get to do with this Edochie family, because the drama wey dey for this family now, e dey too much. Wetin dem need, wetin these people need na be say dem just go church like this, dem do dem thorough deliverance. They really need it. Hey, because the way the matter dey be, every story from different angles, spiritual, physical, even wey lead to the death of one of Yul Edochie pikin. Now we dey wait for DNA test. DNA people don dey talk say the DNA don come out say Pet Edochie na the pikin. Some people don dey talk say Mr. Obasi sef don come out dey drag the pikin o. Hey, wahala don be o. So anyhow wey the matter wan be, make Judy Austin get ready to face the issue, and also make she dey ready to dance by the drum, because this music wey she don play, hey, people don tell am, don come out now tell am say dem too, dem sabi play the song, or dem sabi play that this thing pass am. So how the matter go carry be na, how everything wan do? Judy Austin, Kirikiri don dey wait for am for corner. If e be say wetin she dey talk or the allegation wey she place on top Pet Edochie na fake, because that thing na huge allegation wey you go carry pin for another man head. Even wetin Judy Austin dey talk no dey trustworthy, because in the first instance, Judy Austin don talk say na Yul get the pikin before the real papa wey be Mr. Obasi come dey talk say na lie o, say na him get pikin, say na him be the husband to Judy Austin. Now Judy don come now carry the pikin go give Pete Edochie. People no go even believe am. Pete Edochie now don dey talk say no be him o, say him no go fit take responsibility of the pikin, say that one no be him own, say he need to see DNA test of him and Judy Austin, and say the pikin na him own, because if not, Judy Austin no go fit carry him wuruwuru the way he carry destroy Yul Edochie family, go come carry am destroy him own. Say e no go work o, e no go happen at all, at all. And now with the whole issue don be, Judy Austin really needs to pray hard, except Kirikiri go dey wait for am. So my people, wetin una think concerning the carry this whole news? Because now Josephine don dey talk say she no dey go take lightly with am, and also if this matter na false. I go leave una for the comment section, make una comment, tell me wetin you think concerning this particular news. Thank you and God bless you. Have a nice day.